primer lugar, gracias a Dios, ¿verdad? Por ese apoyo, porque mire que nos quedamos sin lámina. Y gracias a Dios que nos mandaron la lámina, ¿verdad? Y ahí está puesta, es una ayuda que el señor alcalde nos dio. Pues yo le agradezco bastante, ¿ves? Y nos dieron nuestros víveres, nuestras chamarritas nos dieron. Y le doy gracias a Dios por él y nuestro alcalde. Pues por una gracias a Dios, ¿verdad? Porque si no es así, no hubiéramos cambiado el techo de la casa, pero gracias a Dios que él colaboró y ya está hecho. Pues fíjese que ayer nos entregaron, parte de la Conred nos entregaron unos víveres